Ходили вдвоем. Суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗ 800 ытла ҫынна пӗрлештерет. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Галина Авки суд ӗҫӗн тытӑмӗнче 30 ҫул патнелле вӑй хурать. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑнах ҫав ҫула суйласа илнӗ вӑл. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулин те Галина Васильевна ҫынсене пулӑшма тӑрӑшать, хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать. Ҫавна пулах пулӗ вӑл чылай наградӑна тивӗҫнӗ. Пултарулӑхне кура Галина Васильевнӑна 15 ҫул каялла Патӑрьел районӗн суд приставӗсен уйрӑмӗн пуҫлӑхне лартнӑ. Ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ пулин те пуҫа усмастпӑр тет вӑл. Хӑш-пӗр чухне должниксемпе те вӑрҫӑнатпӑр, но кайран взыскательсем килсессӗн те вӗсем тав сӑмахӗсене калаҫ те тата ытларах лайӑхрах ӗҫлесе парас килет. Нагрузка ӳснӗҫемӗн йывӑрлӑхсемсӗре нумай, но ҫав нагрузкисене ытларах чакарса пырасшӑн, шыраса илесшӗн штрафӗ тата кредит платежӗсене пурне те шыраса илсе исполнять тӑвасшӑн судебный решенисене. Валерий Казаков Елчӗк районӗнчи суд приставӗнче 14 ҫул вӑй хурать. Ку ӗҫе вӑл студент вӑхӑтӗнчех кӳленнӗ. Ун чухне суд приставӗсен ӗҫӗ йӗркеленме ҫеҫ пуҫланӑран ҫамрӑкшӑн ку паллах кӑсӑклӑ пулнӑ. Каччӑ ӗҫе хӑвӑртах хӑнӑхса ҫитсе паянхи кунччен ҫынсене пулӑшма васкать. Тӑрӑшатпӑр, шыратпӑр, пурлӑхне шыратпӑр, хамӑрӑн должниксене шыратпӑр теме чӑвашла каласан хамӑр парӑмҫӑсене розыска паратпӑр, вӗсен пурлӑхӗсене арестоватпӑр, шыраса илетпӗр, ҫавӑнпа та йывӑр пулсан та хамӑрӑн лартнӑ ыйтусене, задачӑсене тетпӗр, пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра пӳтсӗрсенчен 3 миллиард тенкӗ шыраса илнӗ. Унтан бюджета 1 миллион та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне 700 уголовлӑ ӗҫ пӑхса тухнӑ, 300 пин ҫынна шыраса тупнӑ, 20 преступнике тытса чарнӑ. Суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫутатнӑшӑн Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине те тав ҫырӑвӗ парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.